האלט מיר דא דף מ ח עמוד א' אויבן. מ'האלט אינמיטן א שאלה אויב איינער, מ'קען צוריק קוקן מ ז דארט פינף שורות אונטן איבעיא להו, היכא דקיבל עליה נטירותא, ווען איינער איז מקבל שמירה, יא, ווען מקבל איז מען שמירה, לויט די רבנן איז סתם יעדע מאל איינער לאזט איינעם אריינקומען בחצרו ברשות, איז ער מקבל שמירה, לויט רבי דארף עס זיין בפירוש. אבער על כל פנים ווען איינער איז מקבל שמירה, מאי דנפשיה דקביל ליה שמירה, או דילמא אפילו נטירותא דעלמא קיבל עליה, איז ער מקבל שמירה ווען איך זאג דו קענסט ברענגען דיין טעפ אין מיין back yard און איך וועל עס היטן, אפילו איך זאג דיך בפירוש איך וועל עס היטן, בין איך, מיין איך צו זאגן איך וועל עס היטן פון מיינע בהמות אדער אפילו איך וועל עס היטן פון די רעגן און פון יענעמ'ס בהמות און פון whatever. האבן שוין געזען איין זאך, תא שמע לאמיר זען אויבן מ ח עמוד א', תא שמע, הכניס שורו לחצר בעל בית שלא ברשות. איינער האט מכניס געווען זיין שור לחצר בעל בית שלא ברשות, ובא שור ממקום אחר ונגחו, ס'איז געקומען א שור ממקום אחר און האט אים געשטויסן פטור. ואם הכניס ברשות חייב. איז אויב ס'איז שלא ברשות איז ער איז פטור, ווער? לכאורה די בעל החצר. איז זעהסטו דא אז די בעל החצר איז חייב אפילו ווען א שור קומט ממקום אחר און ער שטויסט אים. קענסט מיך נישט ענטפערן אזוי ווי דו האסט מיך געענטפערט נעכטן אויף שן. נעכטן האב איך געפרעגט די זעלבע שאלה, לכאורה די רישא פון די ברייתא, וואס זאגט די זעלבע זאך ביי שן ורגל. איז דארט האסטו מיר געזאגט אז אויב דו לאזט, אויב דו געסט רשות הייסט עס רשות הניזק, איז מען חייב בשן ורגל, אויב נישט הייסט רשות הרבים. אבער קרן איז דאך חייב איבעראל ברשות הרבים ברשות הרבים ברשות היחיד, און ממילא איז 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 על כרחך איז אזוי, מאי מאן פטור מאן חייב, לאו פטור בעל חצר וחייב בעל חצר, און ממילא זעהסטו פון דעם אז ווען איינער מקבל שמירה איז ער אויכעט מקבל אחריות אויפן היזק שיבוא ממקום אחר. זאגט גמרא ניין. לא. פטור בעל השור וחייב בעל השור. גמרא אי הכי מאי ברשות מאי שלא ברשות. וואס איז א נפקא מינה אויב דיין אויב זיין שור האט געשטויסן מיין שור אין זיין אין זיין חצר? וואס איז א נפקא מינה צו איך האב אים געהאט געבעטן רשות אדער נישט? זיין שור זאל זיין חייב. ווייל ווייל רשות הרבים איז ער חייב אויב ער שטויסט מיך רשות יחיד איז ער חייב אויב ער שטויסט מיך. למאי נפקא מינה אויב אויב ער האט מיך געהאט געגעבן רשות אדער נישט? זאגט די גמרא, הא מני. אמרי, הא מני ר' טרפון היא דאמר משום קרן בחצר, הניזק נזק שלם משלם. אז ס'גייט לויט ר' טרפון וואס זאגט אז ברשות הניזק צאלט מען קרן אפילו קרן צאלט נזק שלם, איז אויב עס איז ברשות הוה ליה קרן בחצר הניזק און משלם נזק שלם, שלא ברשות הוה ליה קרן ברשות הרבים ולא משלם חצי נזק. זייער גוט, אויב איך האב פון דיך געבעטן רשות, איז דעמאלטס ווען מיין שור איז אין דיין רשות הייסט עס רשות הניזק, איז דעמאלטס ווען זיין אקס קומט שטויסן מיין שור, דו ביסט נישט חייב, ער איז חייב מיך צו צאלן נזק שלם ס'איז רשות הניזק, אויב איך האב דיר נישט געבעטן רשות און זיין אקס איז געקומען איז דו ביסט ווייטער פטור פארשטייט זיך, איז ער איז חייב חצי נזק. זייער גוט. ההיא איתתא דעלתא למיפא בההוא ביתא. א פרוי איז געגאנגען באקן ברויט ביי איינעם אינדערהיים, זי האט געבעטן יענעם רשות, קען קומען באקן ברויט אינדערהיים? no problem. אתא ברחא דמרא ביתא, איז געקומען די ציגעלע פון די פון די די הויז, אכלה ללישא, ס'האט געגעסן די טייג חבלה ומתה, ס'איז געשטארבן. חייבא רבא לשלומי פאר די פרוי דמי ברחא, האט די פרוי געדארפט צאלן א ציגעלע. איז לאמיר דא פארשטיין די מעשה, א פרוי האט גענומען רשות, איז זי דא ברשות יעצט? פיין. איז זי דא ברשות, יעצט די ציגעלע קומט די ציגעלע שטארבט, איז זי חייב אויף די ציגעלע? כ'הער נישט. זי איז דא געקומען, זי האט געבעטן רשות זי מעג דא זיין. ס'איז היזק, אבער ס'איז ברשות. די בעל הבית איז היזק פון די פון די מענטש וואס איז דא אריינגעקומען, און איז און און די די מענטש וואס איז דארט האט איז מחיוב. לאמיר זען די מעשה. לימא פליגא דרב, די ערשטע זאך איז לימא פליגא דרב דאמר רב הוה ליה שלא תאכל. וואס דארפסטו עסן? אונז האבן דאך געשמועסט נעכטן אז נישט קיין חילוק וואס איך ברענג אריין, סיי צו ס'איז סם המוות, סיי צו ס'איז אנדערע עסן, רב זאגט אז ס'איז דא א סברא פון הוה ליה שלא תאכל. אמרי הכי השתא, התם שלא ברשות, לא קיבל עליה נטירותא, הכא ברשות קיבל עליה נטירותא. זאגט די גמרא ניין, דארט רעדט מען איינער איז אריינגעקומען שלא ברשות. קיצור היכי תמצא ווי איינער קומט אריין שלא ברשות איז מער liable ווי איינער וואס קומט אריין, איז ווייניגער liable ווי איינער וואס קומט אריין ברשות. יא, meaning, ווען דו קומסט אריין ברשות, סוף כל סוף איז דא א געוויסע הסכם וואס אונז ביידע מאכן מיר. און ממילא דארט ביסטו, איז ווען, ווען דו בעטסט רשות ביסטו מקבל א געוויסע אחריות. אבער אויב דו קומסט אריין ווי א גנב ביסטו נישט מקבל קיין שום אחריות און וועגן דעם קענסטו זאגן הבל לה שלא תאכל. ניין, איך בין אויך מקבל אחריות. because בעצם אויב איך זאג ברשות זאג איך אז דו קומסט אריין אויף געוויסע תנאים. ווען דו קומסט אריין שלא ברשות האב איך נישט קיין רעכט בעצם אריינצולייגן תנאים ביי דיך, ווייל דו קומסט אריין שלא ברשות. און ממילא דו ביסט נישט מקבל קיין שום אחריות ווען דו קומסט אריין שלא ברשות. אבער אויב דו קומסט אריין ברשות איז טאקע קען זיין איך נעם א געוויסע אחריות און דו נעמסט א געוויסע אחריות. על כל פנים, זאגט די גמרא קענסט מיך נישט ברענגען פרעגן קיין קשיא פון רב, ווייל רב זאגט אז איינער וואס קומט אריין שלא ברשות מיט זיינע פירות, און דער בעל הבית איז הוזק, דער זיין בהמה עסט עס, הבל לה שלא תאכל, אבער דא איז ברשות, זאגט די גמרא נאך אלץ, אונז האבן געזען נעכטן א ברייתא אז אפילו ברשות איז אויך זאגט מען הבל לה שלא תאכל, פארוואס מאי שנא באשה שנכנסה לטחון חיטים אצל בעל הבית שלא ברשות, ואכלתה בהמתו של בעל הבית פטור ומזיקה חייבת, טעמא דשלא ברשות הא ברשות פטור, אונז האבן געלערנט נעכטן א ברייתא אז אויב א פרוי קומט מאלן חיטים און שלא ברשות, איז אויב ס'איז שלא ברשות איז דעמאלטס איז די איז די אויב ס'איז שלא ברשות איז די בעל החיטים חייב, אבער אויב ס'איז ברשות, איז דאך משמע אז ס'איז ברשות איז פטור. איז אויב אזוי פארוואס דא די פרוי איז אריינגעקומען די זעלבע מעשה, אנשטאטס חיטים איז עס באקן טייג, און למעשה זי קומט אריין און ס'שטייט דא אין די ברייתא אז ס'איז ברשות און זי איז חייב. און נישט ס'שטייט אין די ברייתא, רבא האט גע'פסק'נט חייב אין אזא case. פארוואס האט רבא נישט ארויסגעלערנט פון די מעשה פון חיטים אז אויב מ'איז ברשות און די בעל הבית'ס בהמה עסט דיינע חיטים איז פטור? ס'איז funny ווייל מ'מאכט א חומרא אז ווען זי נעמט רשות. יא, ס'דא געוויסע חומרא ווען איינער נעמט ווען איינער. מער ווי שלא רשות. יא. ס'איז נאר איז על כל פנים יעצט איז וואס פארוואס האט רבא נישט ארויסגעלערנט פון די ברייתא פון די מאלן די ווייץ אז מ'זאל זיין חייב? לאמיר פשוט קלאר מאכן. די מעשה פון די ווייץ איז איינער בעט איינער גייט אריין שלא ברשות יענער האט א מיל און און איך נוץ יענעמ'ס מיל שלא ברשות יענעמ'ס בהמה קומט און איז ניזוק אין מיין חיטים די הלכה איז ער איז חייב. פשוט, אז די סיבה איז ווייל ס'איז שלא ברשות, אויב נישט וואלט מען נישט געזאגט אז ס'איז שלא ברשות, איז וועגן ס'איז שלא ברשות, נו, איז וואס שטייט דא? אז ווען איינער קומט אריין און נוצט יענעמ'ס מיל אדער יענעמ'ס באקן ברשות, און יענעמ'ס בהמה איז ניזוק אין דעם בין איך פטור ווייל כ'האב געבעטן רשות. איז פארוואס האט רבא גע'פסק'נט חייב? די גמרא ניין, ס'איז א ריזיגע חילוק. אמרי לטחון חיטים כיוון דלא בעי צניעותא מידי, לא בעי מסלקא מערבתא דחצר נפשיה, ועליה דידיה רמינהו תריתא. ער זאגט אזוי, ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן וויאזוי מען מאלט און וויאזוי מען באקט. ווען איינער מאלט ווייץ, איז מען מאלט אזוי, יא, ס'איז דא א גרויס, צוויי שטיינער איינס אויפן צווייטן, און מען מאלט. איז אדער אזוי, איז דאס דארף מען נישט קיין, דאס איז נישט, ס'איז נישט קיין חוסר צניעות פאר א פרוי צו מאלן אין front פון אנדערע מענטשן, און ממילא, איך בעט רשות אריינצוקומען, צו נוצן די מיל, און בסדר, נוץ עס. איז איך בין איך נעם נישט קיין אחריות אויף דיין בהמה ווייל דו ביסט דא. מה שאין כן באקן, באקן דארף איך ארויף דרייען די sleeves ביז אויבן, און ס'איז א ס'איז א ענין פון חוסר צניעות, און וועגן דעם ווען איך בעט דיך רשות צו באקן ברויט ביי דיך אינדערהיים, בעצם בעט איך דיך ארויסצוגיין פון דערהיים. און ממילא איז איז וועגן דעם איז ער איז ווען איז ווען דו בעטסט רשות צו באקן, basically דארף איך ארויסגיין, נו אויב איך גיי ארויס ווער גייט וואטשען מיין ציגעלע? דו! איז וועגן דעם ביסט דארפסטו וואטשען מיין ציגעלע. דאס זאגט די גמרא. אמרי לטחון חיטים כיוון דלא בעי צניעותא מידי לא בעי מסלקא מערבתא דחצר נפשיה דארף ער נישט אוועקגיין די מרא דחצר. ווייל און ממילא ועליה דידיה רמינהו תריתא דארף ער נאך אלץ וואטשען זיין אייגענע בהמה אז ער זאל נישט טון קיין אז ער זאל נישט ניזוק ווערן. אבער למיפא, צו באקן, כיוון דבעי צניעותא, וועגן דעם, וועגן היות מ'דארף א געוויסע צניעות, איז מערבתא דחצר מסלקא נפשיה, זיי גייען אוועק, הלכך עליה דידיה רמינהו תריתא, דארף די פרוי היטן זיין בהמה אז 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 די בהמה זאל נישט ניזוק ווערן אין איר טייג. על כל פנים, יא, דאס איז די נקודה. איז אונז ווייסן, אונז האבן נישט עכט קיין solution פאר די שאלה אויב אויב איינער איז מקבל שמירה איז ער אויך מקבל שמירה דעלמא אדער נישט, דערווייל זעהט מען נישט דא קיין ענטפער פאר דעם. אבער למעשה מען זעהט יא א געוויסע נקודה אז אפילו לויט רבי אז איך בין נישט מקבל ווען איך קום אריין ביי דיך אין חצר און ברשות בין איך נישט מקבל קיין שום שמירה אויף דיינע זאכן אבער אבער אין א אופן ווי ווי ס'איז פשוט אז דו גייסט אוועק גיין, איז דעמאלט דארף איך יא מקבל זיין שמירה. הכנס שורו לחצר בעל הבית, אמר רבא, הכנס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות וחפר בה בורות שיחין ומערות. איינעמס, איך בין אריינגעקומען, מיין אקס איז אריינגעגאנגען ביי יענעם שלא ברשות, און ס'האט געמאכט א באלאגאן, ס'האט געגראבן דארט בורות שיחין ומערות, ס'האט געגראבן דארט גרויסע גריבער. איז בעל השור חייב בנזקי חצר, איז דארף איך צאלן פאר די damage וואס מיין שור האט געטון אין דיין חצר, און בעל חצר חייב בנזקי הבור. אויב יעצט איז די בעל הבור געקומען, די בעל החצר I'm sorry, איז וואס איז געשען? מיין אקס איז אריינגעגאנגען אין דיין backyard, און געגראבן דארט א בור. איז יעצט איך בין obviously responsible צו צאלן פאר די damage וואס מיין שור האט געטון. אבער אבער אויב יעצט ביסטו געקומען און דו האסט מפקיר געווען יענע חלק פון דיין חצר ווייל ס'האט א גרויסע בור און דו דארפסט נישט האבן, ס'איז anyway לעבן די gate, האסטו געבויט די gate אזוי ארויס, האסט excluded יענע חלק, יעצט איז איינער אריינגעפאלן גייסטו זאגן הער מיך אויס, איך האב נישט געגראבן די בור, יענעמ'ס שור האט געגראבן די בור, נעם יענעם אין די תורה, מ'קען נישט אזוי זאגן, ס'איז דיין בור. זאגט די גמרא פארוואס? די גמרא אף על גב דאמר מר כי יכרה איש בור ולא שור בור, אז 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 א מענטש איז נאר responsible פאר בור אויב ער האט עס אליין געגראבן, הכא כיוון דאית ליה להיך למלויי ולא קא מלי כמאן דכריא דמי, פאר דו האסט דאס מפקיר געווען פאר דו האסט דאס געלאזט אפן פאר די רשות הרבים, וואלסטו עס געדארפט צודעקן, און דו וואלסט געדארפט אנפילן. האסט נישט אנגעפילט ביסטו liable פאר דעם און ממילא דו האסט געגראבן די בור ווייל דו האסט exposed די בור צו די רשות הרבים במקום ווען דו וואלסט ווען דו וואלסט עס געדארפט אנפילן פאר דעם. אמר רבא, הכניס שורו לחצר בעל הבית שלא ברשות והזיק את בעל הבית. או בעל הבית הזיק בו, חייב. אויב איינער נעמט אריין זיין אקס אין יענעמס חצר שלא ברשות, און דער שור איז מזיק די בעל הבית אדער די בעל הבית איז ניזוק אין דער שור, אויב די שור איז stationary און די בעל הבית איז ניזוק אין דער שור, איז די בעל השור חייב, ווייל ס'איז אריינגעברענגט שלא ברשות. רבץ פטור, אויב עס האט זיך געהויערט איז עס פטור, די גמרא פארשטייט אז דער שור האט געהויערט אויף כלים, איז דעמאלטס איז ער פטור, דאס איז נישט מסתבר, איז די גמרא משום דרבץ פטור, פארוואס זאל זיין פטור? ער איז אריינגעקומען אין מיין חצר און ער האט צובראכן כלים, פארוואס זאל זיין פטור? אמר רב פפא מאי רבץ שהרביץ גללים ונטמנו כלים של בעל הבית, אז די בהמה האט געטון זיינע צרכים דארט, און יעצט איז דא אסאך גללים דארט, און יעצט איז די דורך די גללים איז איז די בעל הבית'ס כלים זענען ניזוק געווארן, יעצט די גללים זענען א בור. דאס איז די הלכה. יעצט פארשטיי, מען רעדט נישט אז ער האט ארויף געמאכט אויף עפעס, וועגן דעמאלטס איז עס צרורות און דעמאלטס איז עס חייב, אזוי האט מען שוין געשמועסט אין כיצד הרגל. און ממילא מען רעדט אבער אז ער האט מטיל געווען גללים, און יעצט איז די די כלים פון די בעל הבית זענען ניזוק געווארן אין די גללים. איז אזוי, אויב די בעל הבית אליין איז ניזוק געווארן אין די גללים, איז ער חייב, ווייל ס'איז א בור, און און מען חייב אויף א מענטש ביי א בור, אבער כלים איז מען פטור בבור און ממילא איז מען פטור. און דהוה ליה גללים בור ולא מצינו בור שחייב את הכלים. גמרא הניחא לשמואל דאמר כל תקלה בור היא. שמואל האלט אז יעדע תקלה וואס א מענטש מאכט הייסט א בור, אבער רב האלט אז עס דארף זיין הפקר, אלא לרב דאמר אדמפקר להו מאי איכא למימר, אמרי, סתם גללים אפקורי מפקר להו. אז גללים איז הפקר, איז מיין בהמה איז מטיל גללים, איז איך דארף אין יענעמס חצר, איז איך גיי נישט דא גיין אויפ clean ען די גללים, איך דארף עס נישט האבן, מילא איך בין עס מפקיר איז עס א בור, און ס'איז א בור, איז יענעם, און יעצט איז די בעל איז די בעלעבאס געקומען האט זיך אויסגעגליטשט צובראכן די האנט, בין איך חייב, ווייל מ'איז חייב אויב א מענטש איז ניזוק אין די בור, אבער אויב די אויב די כלים פון די בעלעבאס זענען ניזוק געווארן בין איך פטור. יעצט, אויב די אקס אליין האט געשטויסן די בעל הבית אבער די בעל הבית איז איז אראפגעפאלן פון די אקס אליין אפילו זיינע כלים, איז דעמאלטס איז יא חייב אפילו אויף די כלים, ווייל דעמאלטס איז שור, שור איז חייב כלים, אבער אויב ס'איז געווען נאר דורך די גללים איז כלים איז פטור. אמר רבא ווייטער א הלכה. רבא למעשה די גאנצע סוגיא איז basically רבא, אינטערעסאנט. אמר רבא, נכנס לחצר בעל הבית שלא ברשות והזיק את בעל הבית, או בעל הבית הזיק בו. א מענטש איז אריין און ער האט שלא ברשות און ער האט מזיק געווען די בעל הבית, לכאורה איז נישט קיין גרויסע נפקא מינה צו שלא ברשות אדער ברשות, א אדם המזיק איז מסתבר אפילו ברשות איז אויך חייב, אבער קען זיין הזיק בו בעל הבית, דאס איז א חילוק, הזיק בו, basically די מענטש האט זיך געלייגט שלאפן אין יענעמס חצר און די בעל הבית, ס'איז נישט זיין ביזנעס צו טשעקן ווי ער גייט אין זיין אייגענע backyard, און ער האט געטריפט און אראפגעפאלן און צובראכן די פיס, איז דעמאלטס איז דער וואס דער וואס איז דארט שלא ברשות איז פ איז חייב, משא"כ דער וואס איז דארט ברשות איז ער חייב, ווייל דעמאלטס דו ווייסט אז איינער אין דיין backyard איז דארפסטו אכטונג געבן, איז די איז די מענטש וואס שלאפט פטור יא. הזיק בו חייב, הזיקו בעל הבית פטור יא, איז די בעל הבית האט אים מזיק געווען איז ער פטור. אמר רב פפא לא אמרן אלא דלא הוה ידע ביה, אבל הוה ידע ביה הזיקו בעל הבית חייב. וואס רעדט מען דא פון? איינער איז אריינגעקומען שלא ברשות, א squatter, איז די הלכה איז, איז אריינגעקומען שלא ברשות, איז אויב די בעל הבית איז ניזוק אין אים, סיי אויב איז מזיק בידיים, סיי אויב איז מזיק שלא בידיים, די בעל הבית איז ניזוק אין אים איז איז יענער חייב, אויב די ער האט אויב די בעל הבית איז אים מזיק איז פטור, זאגט רב זאגט רב פפא דאס איז נאר אויב יענער האט נישט געוואוסט, אבער אויב איך ווייס איך האב איינעם וואס זיצט אין מיין backyard. איז איז איך בין איך און איך זעץ אים אן די ביינער בין איך חייב, ווייל פארוואס? ווייל די משום דאמר ליה נהי דאית לך רשותא לאפוקי, מעגסט מיך ארויסטראגן, לאזוקי לית לך רשותא, מעגסט מיך נישט מזיק זיין. מעגסט מיך ארויסטראגן פון דארט און מעגסט מיך נישט מזיק זיין, פשטות מיינט עס די ערשטע מאל, אבער אויב איינער, איך שריי אים אן איינמאל נאכאמאל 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 גיי ארויס, איז קען זיין דעמאלטס קען איך שוין ברענגען א bat און טון וואס איך דארף טון, יא עביד איניש דינא דנפשיה, סאו מיר זענען א גאנצע סוגיא פון עביד איניש דינא דנפשיה, וויאזוי ווילסטו איך זאל אים ארויסטראגן? איז אין די סוגיא פון עביד איניש דינא דנפשיה האבן מיר געזען אז קען זיין ס'ווענדט זיך אויב ס'איז דא א אויב ס'איז דא א הפסד אדער ס'איז נישט קיין הפסד, לכאורה לאזן א מענטש א פרעמדע מענטש ביי מיך אין די backyard איז א גרויסע הפסד, איך קען נישט ארויסגיין פון דערהיים נאך מיין ווייב און קינדער, ס'איז נישט קיין דאס. איינער וואס צאלט נישט rent, same thing? ניין, איינער וואס צאלט נישט rent דארפסטו גיין אין court. יא, דארפסטו, וועגן וועגן ס'איז נישטא קיין הפסד לכאורה, די אמת איז, אונז האמיר, איך געדענק נישט ווי מ'האט גע'פסק'נט אנהייב, אנהייב. הפסד הפסד ניין הפסד מיינט אויב איך ווארט א טאג. ניין ס'קען די אמת איז ס'קען זיין אין אזא case ווי איינער איז ביי מיך אינדערהיים איך וויל נישט ארויסגיין איז עביד איניש דינא דנפשיה אפילו אן א court order קען זיין איך בין נישט זיכער פשטות אבער דארפסטו אזא case וועסטו דארפן גיין ערשט אין די תורה. אקעי אבער על כל פנים מעיקר הדין רעדן אונז דא אז דו האסט רשות צו זאגן פאר מענטשן ארויסצוגיין, מען רעדט דא די ערשטע מאל דו זעסט אים, טוסט אים נישט גלייך שלאגן, דארפסט אים ערשט ארויסטראגן, קענסט אים אויפהייבן ארויסטראגן פון דארט, קענסט אים ארויס push ן, אבער קענסט אים נישט צוברעכן די ביינער. אזדא לטעמיה דאמר רבא, ואיתימא רב פפא, שניהם ברשות, אויב ביידע מענטשן זענען אריינגעקומען ברשות, או שניהם שלא ברשות, אדער ביידע מענטשן זענען אריינגעקומען שלא ברשות, ניין, שניהם וואס זענען אין א איז אויב יא צוויי מענטשן געפינען זיך אין any פלאץ ברשות, meaning זענען ביידע שותפים, אדער אדער ס'איז רשות הרבים, אדער ס'איז מיין חצר און איך לאז דיך דארט זיין, any פון די cases איז אזוי, אדער שניהם שלא ברשות, אויב ביידע זענען גלייך, אדער זענען ביידע גנבים ביי א צווייטן. שניהם ברשות אדער שניהם שלא ברשות, הזיקו זה את זה חייבים, הוזקו זה בזה פטורין. אויב איינער איז מזיק דעם צווייטן איז ער איז ער חייב בידיים, אבער אויב איינער איז ניזוק אין דעם צווייטן איז דעמאלטס ער פטור, טעמא דשניהם ברשות שניהם שלא ברשות, אבל אחד ברשות ואחד שלא ברשות, דברשות פטור, שלא ברשות חייב, דער וואס איז דארט ברשות איז פטור אויב איז ניזוק אין דעם צווייטן, די טעמא גייט ארויף אויף הוזקו זה בזה, הזיקו זה את זה איז נישט קיין חילוק וואס, הזיקו זה את זה זענען ביידע חייב across the board, האסט קיין רעכט מזיק צו זיין א צווייטן, הוזקו זה בזה איז דעמאלטס ווענדט זיך אויב אויב איז שניהם ברשות אדער שניהם שלא ברשות איז שניהם פטורים, אבער אויב איינער איז ברשות און איינער שלא ברשות איז דער וואס איז ברשות איז פטור, דער וואס איז שלא ברשות איז חייב. ווייטער, ס'איז געשטאנען אין די משנה נאך א הלכה נפל לבור והבאיש מימיו חייב. נפל לבור, דער שור איז דא שלא ברשות. האט אריינגעמארטשט אין מיין חצר, און ער איז אראפגעפאלן אין מיין בור, ווי כ'האב דארט וואסער, און האט פארשטינקן די וואסער. וויאזוי האט ער עס פארשטינקן? קען זיין ער איז געשטארבן און זיין פלייש האט פארשטינקן, קען זיין ער איז געווען אנגעשמירט מיט garbage און ס'האט פארשטינקן. however, על כל פנים, ער ער האט ער האט ער האט קאליע געמאכט מיין וואסער. כ'האט א water hole דא, וואס איז א מורא'דיג valuable זאך, סיי צו טרינקן סיי משקה זיין די פעלד, whatever איז, און יעצט איז קאליע געווארן. נפל לבור והבאיש מימיו חייב אמר רבא לא שנו, ווייטער רבא. אמר רבא לא שנו אלא שהבאיש בשעת נפילה. אבל לאחר נפילה פטור. ס'מיינט אויב די בהמה איז שמוציג געווען און בשעת ס'איז געפאלן האט ער שמוציג געמאכט די בור, דעמאלטס איז ער חייב אויף די אויף די וואסער ווייל דעמאלטס די שור האט מזיק געווען מיין וואסער, ווייל דעמאלטס די שמוץ וואס ער איז האט מיטגעברענגט מיט זיך האט מזיק געווען מיין וואסער. מה שאין כן אויב ער וואס? מה שאין כן אויב ער איז געשטארבן אין די בור און יעצט איז ווערט ער פארשטינקן און מיין וואסער ווערט קאלע איז דעמאלטס נישט מיין איז דעמאלטס בין דעמאלטס איז די בעל השור פטור. וואס איז די נפקא מינה? נפקא מינה איז ווייל ווען ער ווען ער ברענגט מיט שמוץ מיט זיך איז דעמאלטס איז עס שור, שור איז חייב אפילו אויף כלים, מה שאין כן אויב ס'געשעט נאכדעם דורך די טויטע שור איז דעמאלטס די וואסער איז א כלי א כלי, און אונז האבן דאך די גרויסע כלל א בור איז נישט איז דעמאלטס די שור transfer ט זיך צו א בור, יא, meaning די status פון די שור א וואך נאכן שטארבן, ער איז יעצט מזיק, ער איז נישט מזיק actively, ער איז נישט מזיק ווי א שור איז מזיק, ער איז מזיק ווי א בור. כ'וועל זאגן נאך מער. יא. גערעכט, אבער די שאלה איז אזוי, די די וואסער וואס ווערט שמוציג. קען שמוציג ווערן, אונז האבן שוין געזען א מיליאן מאל, איז דא א יסודות'דיגע חילוק צו די צו די די שור איז מזיק אלס א צו any מזיק, צו די מזיק איז אין די category פון שור, אדער מזיק איז אין די category פון בור. פארוואס איז די נפקא מינה? אונז האבן געזען געוויסע נפקא מינות, איינע פון זיי איז אז שור איז מזיק אייביג אויף אלע אויף אלע זאכן, א בור און נישט מזיק, א שור איז liable פאר אלע היזקים, א בור איז נישט liable פאר כלים. right? שור ולאדם חמור ולכלים, א בור איז נישט liable פאר כלים. די וואסער וואס איז אין די בור, גייען מיר אונז יעצט אנקוקן ווי כלים. okay, וואס איז א נפקא מינה צו ס'איז וואסער אדער טעפ? די וואסער איז כלים. איז אזוי, אויב די שור איז מזיק בשעת ער פאלט אריין, איז דעמאלטס ער מזיק אלס א שור. ער ברענגט מיט מיט זיך שמוץ, און ער צוברעכט עס, עס איז מזיק, ער צוברעכט די וואסער. מה שאין כן אויב די שור שטארבט, און יעצט זיין גוף איז פארשימלט און זיין גוף איז מזיק, איז ער נישט מזיק אלס א שור, ער איז מזיק אלס א בור, און ממילא איז ער פטור אויף די וואסער. אמר רבי לא שנו אלא שהבאיש בשעת נפילה, אבל אחר נפילה פטור, מאי טעמא הוי שור בור, די שור ווערט א בור, און מים איז כלים, ולא מצינו בה שחייב את הכלים. גמרא הניחא לשמואל דאמר תקלה כל תקלה בור היא, אלא לרב דאמר אדמפקר להו, איז נארמאל דא קיינער נישט מפקיר א שור, ווייל מ'קען פארקויפן די לעדער, מ'קען עס פארקויפן, ס'איז נישט דאס, מאי איכא למימר? גמרא ניין, טאקע נישט, איך צי צוריק. אלא אי איתמר הכי איתמר. אמר רבא לא שנו אלא שהבאיש מגופו. מען רעדט אז די בור איז קאלע געווארן מגופו פון די שור. יא, ער איז געווען אנגעשמירט, ער איז געווען שמוציג, און ער זיין ער האט שמוציג געמאכט, ווען ער איז אריינגעפאלן האט ער שמוציג געמאכט די בור מיט די וואסער. אבער הבאיש מריחו פטור, ער איז געשטארבן יעצט, און די נבילה שמעקט, און ממילא די וואסער קען מען שוין נישט טרינקען, ווייל ס'איז פארשטינקענע וואסער, איז דעמאלטס פטור, מאי טעמא גרמא בעלמא הוא וגרמא בעלמא לא מיחייב. דער שור למעשה, ער האט נישט ער האט נישט געמאכט די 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 ריח, די די פארשטינקנקייט, די פארשימלטקייט, די mold, האט ער נישט געמאכט, דאס איז א דיפ, דאס איז א natural process וואס געשעט צו א טויטע שור, און ממילא דאס איז א גרמא, מיך אלס די בעל השור, איך האב דאס נישט געטון. דאס האט nature געטון, פיין, דאס איז נישט מיין ביזנעס. מה ש אויב מיין שור איז אריינגעפאלן און ער איז געווען שמוציג, און ער איז אריינגעפאלן און האט שמוציג געמאכט דיין בור, דאס איז ער חייב, ווייל דאס האט מיין שור געטון. אבער אבער די די תוצאה פון דעם, די גרמא, דאס בין איך שוין פטור. היה אביו או בנו לתוכו משלם את הכופר. אויב דער שור איז אריינגעפאלן אין די בור, און דער טאטע אדער דער זון פון דער בעל הבור איז געווען אין די בור, און מ'רעדט פארשטייט זיך שלא ברשות, איז דער בעל השור חייב צו צאלן כופר. ואמאי הא טעמא, ער האט דאך א טעם, און ממילא פארוואס צאלט ער כופר? אמר רב במועד ליפול על בני אדם בבורות עסקינן. ער האט א געפערליכע habit פון אראפפאלן אויף מענטשן. ער פאלט אויף מענטשן אין א בור. אזוי טוט ער. איז גמרא אי הכי בר קטלא איז איך פארשטיי נישט, נאך די ערשטע מאל ער האט עס געטון איז ער אראפגעפאלן אויף א מענטש, meaning אויב האט ער עס געטון intentionally, ער ווארפט זיך ארויף אויף מענטשן, ער זעט א מענטש אין א בור, ער jump ט אריין, אויב אזוי איז דארף מען אים הרג'ענען נאך די ערשטע מאל. כ'הער נישט. ער האט געהארגעט, איך זאג דיך ער האט געהארגעט, איך פארצייל דיך א מעשה. אויב אויב איז ער נישט געהארגעט איז ער נישט קיין מועד. איז איז ער צאלט כופר ווייל ער ווארפט זיך ארויף אויף מענטשן אין א בור. אויב ווארפט ער זיך ארויף מענטשן אין א בור איז ער חייב מיתה נאך די ערשטע מאל. די גמרא האט געפרעגט אפאר בלאט צוריק, וויאזוי ווערט א בהמה א מועד בכלל צו צאלן כופר? לכאורה יעדע מועד וואלט מען געדארפט הרג'ענען נאך די ערשטע מאל. די תירוץ איז אז איך בין אוועקגעלאפן מיט די שור. זוך מיך. יא, מיין שור האט געשטויסן, איך האב איך בין אוועקגעלאפן צו די אגם, קענסט מיר נישט טרעפן. און ממילא איז איז קען מען אים נישט הרג'נען. אדער האט די גמרא געהאט א אנדערע מעשה, אז ווי אזוי ווערט א בהמה א זיך אויסגעמישט. מועד? האט מען נישט געוואוסט וועלכע שור עס איז געווען. יענער געהאט הונדערט. נאך די דריטע מאל, ניין, אזוי פארציילט די גמרא א מעשה, יא. גמרא זאגט אז מען האט געזאגט אז דו האסט א שור, און מען ווייסט וועלכע, נאך די דריטע מאל מבאר. איז רש"י דא מסביר באריכות אז דא קענסטו נישט זאגן די מעשה ווייל דא די שור איז stuck אין די בור, מען דארף אים ארויסנעמען. און ווען דו נעמסט אים ארויס הרג'ע אים. איז דא וואס? לאז אים דארט. ניין, בית דין, מען רעדט בית דין זאל הרג'ענען, די שאלה איז וויאזוי ווערט ער א מועד, יא, איז דאס פרעגט די גמרא דא, וואלט מען געדארפט הרג'ענען נאך די ערשטע מאל, אמר רבי יוסף דחזי רוקע ונפל. בעצם א גאנץ אנדערע מעשה. ער איז א מועד צו הרג'ענען שלא בכוונה. ס'איז דא אזא היכי תמצא, meaning דער בור, דער שור, ער קען נישט אזוי גוט זען, און ער זעט די גראז לעבן די, לעבן די בורות, איז ער פאלט אריין און הרג'עט מענטשן, ער האט שוין געטון אפאר מאל. איז ער, איז ער בעצם נישט מחויב מיתה. אבער כופר דארף ער צאלן אויב ער האט עס שוין געטון דריי מאל. אזוי האבן מיר געזען. די גמרא פרעגט איבעיא כיצד הרגל, די גמרא האט גערעדט דערפון פריער. אז א שור וואס הרג'עט בשן ורגל דארף צאלן כופר, יא די גמרא האט געזאגט די מעשה אז ער סטעפט אויף א קינד און ער הרג'עט אים איז צאלט ער כופר, איז על כל פנים איז דאס איז די מעשה דא, די שור ער איז נישט דא מזיק געווען אלס א שור וואס איז דורך קרן, ער האט נישט געהארגעט דורך קרן, ער האט געהארגעט דורך דעם וואס ער עסט, אבער ער האט עס געטון אפאר מאל ממילא דארף ער צאלן כופר. זאגט די גמרא, אמר רב יוסף דחזא ירקא ונפל, ער זעט די גרינס דארט לעבן די בור און ער האט געגעסן און ער פאלט אראפ. שמואל אמר, פיין דאס איז איין מהלך ווי אזוי דער שור קען צאלן כופר און און נישט זיין מחויב מיתה נאך די ערשטע מאל. שמואל אמר היינו מני רבי יוסי הגלילי דאמר תם משלם חצי כופר. אה, רבי יוסי הגלילי האלט אז א מועד צאלט כופר שלם און א תם צאלט חצי כופר. ער צאלט חצי כופר איז זייער גוט, אונזער מעשה דא טאקע איז א תם און ער צאלט חצי כופר. אלא אמר רבי יוסי הגלילי, עס גייט טאקע לויט רבי יוסי הגלילי דאמר כרבי טרפון אבער דאמר קרן בחצר הניזק נזק שלם משלם, הכא נמי כופר שלם משלם. זאגט ער זייער שיין. איז ער עולא זאגט אז אז ווען זאגט אונז האבן געלערנט ביז יעצט און אזוי איז די הלכה אז א שור נאר א מועד צאלט כופר. וואס מיינט כופר? כופר מיינט ווען א שור הרג'ט א מענטש איז דעמאלטס די בעלעבאס דארף צאלן געלט. יעצט די שאלה איז א מחלוקת רבי יוסי הגלילי און די חכמים אויב א תם צאלט חצי כופר אדער נישט. אונז פסק'נען אז גארנישט, פטור אינגאנצן, נאר א מועד צאלט כופר א תם צאלט גארנישט. רבי יוסי הגלילי האלט א תם צאלט חצי כופר. עולא זאגט, איז דאס איז שמואל'ס לשון דא. עולא זאגט אבער נאך מער. עולא זאגט אז אזוי ווי רב טרפון האלט אז קרן וואס צאלט איבעראל חצי נזק צאלט ברשות הנזק נזק שלם, איז אזוי, אונז האבן געהאט די שמועס, יא אונז האבן עס אויסגערעדט אונז האבן געהאט א גאנצע שמועס אמאל באריכות וועגן דעם, איז אויכעט כופר צאלט מען ברשות הניזק, אויב א שור קומט אריין און ער הרג'ט יענעם ביי אים אינדערהיים איז צאלט ער כופר שלם אפילו ער איז א תם. זאגט עולא דאס איז די מעשה דא, איז אראפגעפאלן דא, און מען רעדט דאך ברשות הניזק וואס די בור, איז דעמאלטס צאלט ער אפילו כופר שלם. יא עולא אמר רבי יוסי הגלילי דאמר כרבי טרפון דאמר קרן בחצר הניזק שלם משלם הכא נמי כופר שלם משלם. איז מר בשלמא עולא וואס זאגט אז מען צאלט כופר שלם, היינו דקתני היה אביו או בנו לתוכו. פארשטיי איך פארוואס ס'איז וויכטיג צו זאגן אז מען רעדט פון די זון אדער די טאטע, ווייל זיי וואוינען דא אינדערהיים און ס'הייסט ברשות הניזק. אלא לשמואל וואס זאגט אז מען צאלט חצי כופר, איז מאי איריא אביו או בנו, אפילו הכי נמי וואס אפילו א גנב איז אין די בור דארף ער צאלן אפילו עס איז נישט ברשות הניזק, וואס זאגסטו מיך היה אביו או בנו, וואס איז וויכטיג ווער דער מענטש וואס איז אראפגעפאלן אין די בור וואס איז א נפקא מינה ווער עס איז, בשלמא אויב דו זאגסט אז ברשות הניזק צאלט אפילו א תם כופר שלם, ווייל רב טרפון ווייל רבי יוסי הגלילי וואס איז מחייב כופר ביי תם גייט ווי רב טרפון וואס איז מחייב כופר שלם ברשות הניזק, פארשטיי איך פארוואס. זאגסט מיך אביו או בנו ווייל דעמאלטס איז ברשות הניזק. אבער לויט שמואל וואס זעצט צוזאם רבי יוסי הגלילי איז וואס א נפקא מינה צו אביו או בנו עס קען דאך זיין א גנב אויך. זאגט מיר ניין, אויך איז דעמאלטס נישט דא, טאקע נישט קיין גרויסע געוויסע סיבה. נו נארמאל ווער ווער דרייט זיך דא? די משפחה. איז די משפחה געווען אין די בור. פיין, אם הכניס ברשות, בעל החצר חייב, דאס איז שיטת חכמים, שיטת חכמים, וואס איז די מחלוקת חכמים און רבי? די מחלוקת חכמים און רבי איז אויב איינער קומט אריין ברשות, אויב ער בעט רשות, איך מעג אריינברענגען מיינע כלים אין דיין חצר, איז דעמאלטס איז דא א מחלוקת צי די בעל החצר האט גענומען אחריות אדער בעל החצר האט נישט גענומען אחריות. יעצט אונז האבן געהאט א איבעיא, ווען ער נעמט יא אחריות, וואס meaning? לויט די חכמים סתמא מיינט איך נעם אחריות. לויט רבי דארף איך נעמען בפירוש אחריות. אונז האבן געהאט פריער א איבעיא, וואס איז די אחריות וואס מ'נעמט אדער בסתמא אדער בפירוש? איז דאס אחריות נאר פון מיין מיינע קינדער און מיינע בהמות, אדער איז דאס אחריות אויכעט פון עני היזק דעלמא? יא. על כל פנים, דאס איז די מחלוקת רבי און די חכמים, איתמר רבה אמר הלכתא כתנא קמא שמואל אמר הלכתא כרבי. תנו רבנן, כנוס שורך ואני אשמרנו, קענסט אריינברענגען דיין שור אין מיין רשות און איך וועל עס היטן. הזיק הזק חייב, הזיק פטור. יא, אויב די שור איז ניזוק געווארן פון מיין שור לאמיר זאגן, איז דעמאלטס בין איך חייב ווייל איך האב געזאגט אני אשמרנו. אבער און אבער אויב דיין שור האט מזיק געווען, ביסטו פטור ווייל איך האב געזאגט א חלק פון מיין נעמען responsibility איז אז איך נעם אוועק די responsibility פון דיך. Okay. דאס איז די ערשטע פאל. כנוס שורך ואני אשמרנו, ניין I'm sorry איך האב אנגעהויבן פון די צווייטע פאל. תנו רבנן כנוס שורך ושמרו, ברענג אריין דיין שור אבער דו דארפסט אים היטן. איז דעמאלטס הזיק חייב, הזיק פטור. הזיק חייב ווייל דו האסט אים נישט געהיטן. הזיק פטור, ער איז פטור ווייל, ווייל איך, נאכאמאל, איך איך היט אים נישט, איך האב דיך קלאר געזאגט אז דו דארפסט אים היטן, ער איז אונטער דיין אחריות, און ממילא אויב דיין שור איז ניזוק געווארן בין איך פטור. וואס איז פארקערט, קנה שורך ואני אשמרנו, איז הזיק חייב, הזיק פטור איז פארקערט. גמרא הא גופא קשיא. וואס איז די default? יא, די ערשטע case זאגט, קענסט אריינברענגען דיין שור אויף דיין אייגענע אחריות. די צווייטע זאגט ער, קענסט אריינברענגען דיין שור אויף מיין אחריות. וואס איז די default? איז אין די רישא משמע אז די default איז אז ס'איז מיין אחריות. אין די סיפא איז משמע אז די default איז אז ס'איז דיין אחריות. פשוט. פארוואס נישט? פארוואס דארפסטו עס אויסרעדן? די רישא איז דער וואס ברענגט עס אריין אחריות. ניין, די רישא איז זאגט ברענג עס אריין אויף דיין אחריות. וואס איז די default? אז ס'איז מיין אחריות. אויב איך רעד נישט אויס, פארוואס דארף איך אויסרעדן? ווייל אויב איך רעד נישט אויס איז עס מיין אחריות. און וואס איז פארקערט? פארקערט איז זאג איך אז איך וועל עס היטן, און וואס איז אויב איך רעד נישט אויס? דארפסטו עס היטן. איז דאך א סתירה מיניה וביה. וואס איז די נארמאלע case? איז תנו רבנן, קנות שורך ושמרו און דו זאלסט עס היטן איז הזיק חייב ווייל דו האסט נישט געהיטן, הזק פטור ווייל איך דארף עס נישט היטן. קנות שורך ואני אשמרנו איז פארקערט, הזק חייב ווייל איך וואלט געדארפט היטן אז זאל נישט מזיק אז דו זאלסט נישט ניזוק ווערן, הזק פטור ווייל איך האב דיך געזאגט אז דארפסט נישט היטן. הא גופא קשיא, אמרי קנות שורך ושמרו הזק חייב הזק פטור טעמא דאמר ליה שמרו דחייב בעל השור ופטור בעל חצר, אבער הא סתמא חייב בעל חצר ופטור בעל השור. פארוואס? דבסתמא מקבל ליה נטירותא. אימא סיפא פטור, טעמא דאמר ליה ואני אשמרנו הוא דמחייב בעל החצר ופטור בעל השור. הא סתמא חייב בעל השור ופטור בעל החצר. דבסתמא לא מקבל נטירותא סתמא דרבי דאמר ריש גלותא ווייל יא? רישא רבנן וסיפא רבי? זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר תברא משנה זו למשנה זו. יא, מען דארף דאס צעטיילן, נישט דא קיין וועג פון reconcile ן די רישא מיט די סיפא, מששנה זו לשנה זו. רבא אמר ניין כולה רבנן היא, וואס זאגן וואס זאגן די רבנן נאכאמאל? אז ביי ביי default דארפסטו יא היטן. יא? אזוי זאגן די רבנן. וואס זאגן די רבנן? די רבנן זאגן אז ביי default איז ברשות מיינט אז די בעלעבאס די בעל החצר גייט היטן די בהמה. נו, איז אויב אזוי איז די סיפא קלאר, די רישא איז קלאר ווייל די רישא זאגט אז ברענג אריין דיין בהמה און דו זאלסט אים היטן, פארוואס דארף איך זאגן דו זאלסט אים היטן? ווייל סתם אזוי ווען איך זאג ברענג אריין דיין בהמה מיינט עס אז איך גיי אים היטן, איי אויב אזוי פארוואס אין די סיפא דארף איך אויסרעדן אז איך גיי אים היטן? זאגט די גמרא, איידי דנסיב רישא, שמרו תנא סיפא ואני אשמרנו, ווייל היות אין די רישא האט מען שוין אויסגערעדט אז ווער ס'גייט אים היטן, איז אין די סיפא רעדט ער אויס פארקערט, און אין הכי נמי אין די סיפא דארף מען נישט אויסרעדן פארקערט. די אנדערע מעשה איז פשוט אז איך זאג דארפסט אים אריינברענגען און איך האב נישט אויסגערעדט שמרו, איז דעמאלטס איז די הלכה אז איך בין חייב. ר' פפא אמר ניין כולה רבי היא, פארקערט, ביז יעצט האט מען געזאגט כולה רבנן היא, כולה רבי היא אז אז ווען איינער גיבט פאר א צווייטן רשות אריינצוקומען אין זיין חצר נעמט ער נישט קיין שום אחריות, איז דאס איז פשט אין די סיפא אז ער דארף זאגן ואני אשמרנו, ווייל אויב ער זאגט נישט ואני אשמרנו איז ער פטור. איי אויב אזוי וואס זאגט די סיפא שמרו? מורא'דיג. סבר לה כרבי טרפון דאמר קרן בחצר הניזק נזק שלם משלם. אז קרן בחצר הניזק צאלט נזק שלם. יא? איז אזוי, ווען איז וועגן דעם איז וויכטיג אז ער געבט אים, ער געבט אים, אז ער רעדט אויס אז אז ער מוז זאגן ער גייט אים היטן, פארוואס? ער זאגט אזוי, כ הילכך אמר ליה שמרו לא מקנה ליה מקום בחצר, אמר ליה שמרו לא מקנה ליה מקום בחצר, והוה ליה קרן בחצר הניזק, וקרן בחצר הניזק משלם נזק שלם. לא אמר ליה שמרו אקנה אקנה ליה מקום בחצר, והוה ליה חצר השותפין, וקרן בחצר השותפין משלם חצי נזק. זאגט ער, זאגט ער אז, איין מינוט גיב מיך א second. איין מינוט. ער זאגט אזוי, כולה רבנן, okay וואס איז די הלכה, וואס איז די הלכה פון די רבנן, די הלכה, די רבנן זאגן, I'm sorry, כולה רבי, רבי זאגט אז ווען דו ברענגסט, ווען איך זאג דו מעגסט אריינברענגען דיין בהמה אין מיין חצר, איז נעם איך נישט קיין שום אחריות. איז פארוואס דארף ער אויסרעדן אויב אזוי, פארוואס דארף ער, איז איז וואס דארף ער אויסרעדן שמרו? לכאורה אן שמרו איז די זעלבע זאך, ביי ביידע, איך נעם נישט קיין אחריות across the board, איז פארוואס דארף ער אויסרעדן אז דארפסט נעמען אחריות? פארוואס דארף די בעל החצר זאגן פאר די בעל השור דו דארפסט נעמען אחריות פון דיין שור, ער דארף anyway נעמען אחריות פון זיין שור, זאגט ער זייער זייער גוט. ער גייט לויט רב טרפון, רב טרפון זאגט אז ברשות הניזק דארף מען צאלן נזק שלם, איז אזוי, אויב זאגט ער אים גארנישט, איך לאז דיך אריינברענגן דיין בהמה אין מיין אין מיין חצר, איז דעמאלטס האב איך דיך געגעבן רשות, איז ווערט עס א חצר השותפים. ס'איז א חצר השותפים איז דארפסטו נישט צאלן. יא, ווייל איך לאז דיך אריינקומען. אויב איך לאז דיך אריינקומען מיינט דו מעגסט דא זיין. יעצט, אויב דו מעגסט דא זיין, איז מיינט עס, נאכאמאל, איך גיי נישט היטן, אבער דו דארפסט אויך נישט היטן, בעצם צופיל, איז ווען דיין אקס גייט שטויסן מיין אקס, האט נישט דא קיין דין ווי דו שטויסט מיין אקס ברשות הניזק. right? ווייל דו מעגסט אויך דא זיין. אבער אויב איך זאג דיך אז דו דארפסט היטן, איז פשט איז איך זאג דיך okay, דו דארפסט דא, איך געב דיך דא א פלאץ אין דיין חצר וואס איז דיינס, און דו נעמסט responsibility און דאס איז דיין זאך. און ממילא יעצט איז די איז יעצט ווערט ניין, איין מינוט. יא. יא, וואס הייסט ס'ווערט חצר הניזק? איז פשט איז אז מיין חצר ווערט, די בעל החצר'ס חצר ווערט חצר הניזק. נישט די חצר וואס איך האב דיר געגעבן. מיט דעם וואס איך זאג אז דו דארפסט נעמען אחריות, איז לאז דיך, איך לאז דיך נישט סתם דא זיין. meaning, איך זאג דו קענסט דא זיין אויף דיין אייגענע אחריות. איז ווען דיין שור גייט שטויסן מיין שור יעצט, עס דארף צאלן נזק שלם. אויב איך זאג דיך גארנישט, איז ווען דיין שור שטויסט מיין שור איז חצי נזק. ווען זעמער ביידע דא, אונז קען מען ביידע דא זיין צוזאמען, אונז האבן ביידע נישט קיין אחריות צופיל איינער אויפן צווייטן. נאכאמאל, די, די, יא, איך האב זיכער נישט, די בעל החצר האט נישט קיין שום אחריות, אבער ווען איך זאג דיך, איך רעד עס קלאר אויס, אז דו דארפסט היטן דיין שור, איז דעמאלטסט גייסטו דארפן צאלן נזק שלם אויב דיין שור שטויסט מיין שור. שטימט? שטימט אין דאס, אבער די סברה איז נישט אזוי. וואס באדערט דיך? ווייל וואס הייסט ער לאזט אים אריין? קום מעגסט אריינקומען. צו ווערט עס א חצר הניזק? ניין. א חצר השותפים? יא. נאכאמאל, ס'איז נישט קיין חצר השותפים. אבער אויב דו ווייסט אבער אז דו לאזט אריין מיין שור אריינקומען. פארקערט, ווען ער זאגט אים קום אריין, נו. מעגסט, דעמאלטס זאגסטו איז נזק שלם. ניין, נישט ווען דו קומסט אריין. ווען דו קומסט, איך זאג קום אריין אויף דיין אייגענע אחריות. אבער דו דארפסט אים היטן. דעמאלטס איז עס א שותפות. ניין. קום אריין, יא. ניין. אייגענע אחריות. ניין. אמר ליה שמרו. אמר ליה שמרו לא מקנה ליה מקום בחצר. איז איך געב דיך נישט דיין איך געב דיך נישט קיין חלק אין מיין חצר. ווייל און ממילא בלייב איך א חצי פרעמדע, איז דארפסטו מיך נאך אלץ צאלן, הוה ליה קרן בחצר הניזק וקרן בנזק משלם נזק שלם, לא אמר ליה שמרו, ער זאגט אים נישט שמרו, איז אקנה אקנה מקום בחצר, איז בעצם ווען איך זאג נישט. ביידע פלעצער רעדט מען דא רשות. די שאלה איז נאר אין די רשות האב איך אויסגערעדט אז דו דארפסט נעמען אחריות אויף דיין שור אדער נישט. אויב איך האב עס נישט אויסגערעדט, איז קענסטו אריינקומען היימיש, אויב קומסטו אריין היימיש ביסטו פטור פון די אנדערע האלב. אבער אויב זאג איך דיך שמרו, איז דעמאלטס געב איך דיך נישט עכט קיין חלק, און דארפסט נעמען דאס. זעמיר גוט?